Oke guys, hari ini kami akan mengeksplor salah satu destinasi yang ada di Kabupaten Ponsel, Sulawesi Tenggara, yaitu tepatnya di air terjun Muramo guys. Oke guys, sekarang kami akan Oke, dan saya akan memulai trekkingnya. Sini ada jembatan, ya jembatannya sudah agak lapuk gitu, harus hati-hati sedikit. Dan inilah dia guys, disuguhkan kita dengan pemandangan air yang sangat keren banget. Sekarang saya sudah berada di pendakian pertama di air terjun Muramo. Sini jalannya sudah agak bagus guys, kita tidak terlalu susah amat karena semuanya jalannya sudah ditehel dan sudah jalan dengan mulus ya guys. Oke guys, dan sekarang kita sudah berada setengah perjalanan untuk mencapai puncak air terjun Muramo. Ya lumayan capek juga guys perjalanan. Dan kemudian kalau kita ke sini siap-siap untuk mendaki di tangga terakhir, yaitu tangganya cukup tinggi guys, tapi tidak apa-apa, ini adalah sudah tangga terakhir untuk puncak air terjun Muramo. Saya sudah mulai mendaki guys, dan Waldi atau Ilham Sanil sudah berada di tengah puncak. Cukup melelahkan guys, tapi dan ini dia guys, keindahan air terjun Muramo. Urasa tongkang
sudah berakhir di sini. Kami sudah siap-siap untuk pulang. Perjalanan sekitar 30 menit lagi baru bisa sampai di kaki air terjun Meramu. Dan terakhir untuk Meramu saya sudah melaksanakan trekking ini. Kami sudah siap-siap untuk bergegas untuk pulang, meninggalkan air terjun Meramu yang cukup indah guys. Thank you semuanya, bye bye, sampai jumpa di lain kesempatan. Thank you.